金融华侨，金融华侨农场都是印尼吃呀，印尼。他们都住在那边是吧？他们住那边，对。印尼风味，jadi ada kue-kue Indonesia di sini. Tapi kayaknya aku datangnya sudah kesiangan nih, kuenya tinggal sedikit doang. 你爸妈是印尼归侨吗？对呀。你还会说印尼语吗？我爸会说，不会啦。我只懂 makan。奶奶是几十岁，整三四十岁才从那里回来的。啊。回到这里肯定不懂中文。啊，对对。Yo guys, welcome back to my channel. Kembali lagi bersama aku Rudy, masih dari Provinsi Henan Tiongkok. Sekarang hari ketiga aku di kota Wanning, di Provinsi Henan Tiongkok ya. Dan sekarang aku lagi di sebuah jalan raya. Katanya ini jalan raya tercantik yang ada di kota Wanning. Jadi nanti aku sama teman aku si Gary mau nyetir mobil terus mengelilingi jalan raya ini. Dan bisa kita lihat di samping jalan ini banyak sekali yang jual buah-buahan seperti di Indonesia. Nanti kita lihat ke sana. Nah, aku mau ke sana dulu melihat pemandangan pantai, pemandangan laut dari sini.要椰子水，这两个什么不一样吗？这个是金椰，这个绿椰，你要金椰绿椰。哪个好喝一点？金椰甜一点。金椰甜一点是吧？要两个哈。要一个。多少钱呢？10块。10块是吧？对，好，谢谢你啊。这个是什么椒啊？这个是红香蕉三连结，师傅。红香蕉。对，要来点吗？不用。它熟的变红，不熟。也叫咖啡椒，这个怎么卖呢？15一斤。15一斤。对，你要几个也行啊，你多尝一下也行啊，两三个也行啊。这个是什么菠萝？小菠萝啊。你那拿个进来，你要等加度呢。哎呀。对，小菠萝。对，香水小菠萝。Manis banget， 好甜啊。甜，很甜的，刚刚进货的，这个是刚进货的。10块钱一盒。对，我还要一盒，我买的。给我一盒吧，给我一盒。这个菠萝也是本地的吗？这是本地的，本地种。Jadi satu kotak ini 10 yuan 20 ribu rupiah. Ini bukan Shanghai? Bukan, saya Indonesia. Indonesia? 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 Ada banyak Indonesia? Ada banyak Indonesia? Ada banyak Indonesia? Ada banyak Indonesia? Di Xinlong. Di Xinlong? Ada banyak Indonesia. Ada banyak Indonesia.印尼吃呀，印尼，他们印尼菜很好吃。在金融华侨农场都是印尼吃呀，印尼。他们都住在那边是吧？他们住那边，对。他们吃的菜是咖喱为主。吃咖喱为主。对对，甜品。印尼吃呀。他们那边甜品就很有名是吗？对对，叫一个叫风情。风味吧，南洋风味。南洋风味，对对对。果然去过了。对，这是你们。的红包吧，印尼华侨。Jadi tadi aku beli ini kelapa sama beli nanas ya. Tadi si Gary dia nggak mau minum air kelapa, kita cobain. Air kelapanya manis ya guys ya.Jadi ini hari ketiga kita di kota Wanning dan ya ini hari terakhir, nanti sore kita mau meninggalkan Wanning kembali ke kota Haikou ya, ibu kota provinsi Henan.
Dan kita masih ada 2 hari di Provinsi Henan ini. Sekarang kita mau isi bensin dulu. Isi bensin. Nah, kita lagi isi bensin ya. Jadi ini yang 95 gasolin itu harga per liternya itu 9,65 yuan per liter. Jadi kira-kira 19.000 lebih ya, hampir 20.000 rupiah per liternya untuk bensin 95. Nah, jadi sekarang kita mau ke distrik Singlong. Nah, distrik Singlong sana itu terkenal dengan daerah yang banyak perantauan Tionghoa dari Indonesia ya. Jadi perantauan Tionghoa dulunya sempat tinggal di Indonesia sebelum akhirnya kembali ke sini. Jadi distrik Singlong itu banyak sekali area persawahan atau pertanian ya. Jadi dulunya banyak sekali perantauan Tionghoa yang kembali ke sini. Dan mereka itu kebanyakan tinggal di daerah sini. Mereka, mata pencaharian mereka kebanyakan sebagai petani pada zaman dulunya, bercocok tanam di sini. Dan di sana itu ada sebuah pasar yang menjual hasil-hasil pertanian. Namanya Singlong Huaqiao Shichang. Nah, di sana banyak sekali katanya sih ya, masih ada Huaqiao dari Indonesia. Nanti kita lihat sama-sama ke sana. Nah, di depan sana itu katanya ada sebuah desa Indonesia lagi ya, namanya ini Sun. Di depan sana itu bangunannya itu berciri khas Indonesia sebenarnya, tapi sekarang katanya di dalam sana sudah hampir nggak ada ya jejak-jejak Indonesia di sana. Jadi di dalam sana ada sebuah pasar tradisional doang, dan selebihnya sih nggak ada apa-apa lagi sih katanya. Ini ada tulisnya Singlong Dongnanya Fengqingfun, tapi dikenal juga sebagai kampung Indonesia di sini. Jadi itu ada tulisan guys ya, Singlong Huanying ni. Kita udah sampai di distrik Singlong. Welcome to Singlong. Kita sudah di area kota di distrik Singlong, jadi di perkotaan ya, di distrik Singlong. Suasana kotanya seperti ini, dan pasarnya itu berada di perkotaan, di tengah-tengah kota, di distrik Singlong. Oke guys, jadi kita udah sampai nih di depan pasarnya. Itu namanya Singlong Huaqiao Gouwucheng atau Pasar Huaqiao Singlong. Dan Gary di mobil ya, dia ada sedikit kerjaan hari ini. Jadi dia nggak ikut turun, dia lagi di mobil kerja sebentar. Hari ini hari Senin, meskipun dia lagi cuti, tapi banyak kerjaan juga dicari teman kantornya. Di sini ada yang jual buah-buahan di sini. Ini ada jambu air. Ini ke lian wu zema ma? 15 yi jian. Jadi 30.000 setengah kilo. Ini daerah menjual sayur. Nah, jadi ini ada tulisannya, ini ada jual kue Indonesia. Ini Fengwei, jadi ada kue-kue Indonesia di sini. Tapi kayaknya aku datangnya sudah kesiangan nih, kuenya tinggal sedikit doang. Ini apa? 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 Ini apa?
Jadi di dalamnya ada yang kari ya. Terus ada yang ini kayak gemper nih, gemper. Gemper ayam gitu. Terus ini ada kue lapis di sini. Tomai wala. Ini mana sih yang kai mana? Kayak 7点钟左右. Ni ba ma shi ni gui qiao ma? 你还会说印尼语吗? 我爸会说，我不会啦。 makan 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 就是叔叔阿姨现在还在吗? 在，他们不来这边是吧? 他下午再来。下午再来。 下午4点，我爸会说一点，我妈少说，我爸就会说很多，我妈就少一点。以前就是叔叔阿姨是哪里的？印尼哪里的？ 那个叫什么？马加达是哪里？加达。哦，就是印尼首都嘛。我爸都回3次了。回3次了？那你去过印尼吗？我家里人全部都去过，就我没去。还有很多亲戚。在印尼那边还有很多亲戚。还有很多。这个市场的印尼华侨多吗？印尼归侨？我们农场多，因为这个地方是华侨，马来西亚哪里的都有。 马来西亚，印尼的多一点，兴隆这边很多是吧？我们兴隆就是个华侨的，我们就最早叫华侨农场。这以前就是个农场，都是海外归来的，都全部集中在这里多。哦，以前的当地人，海南人都很少，华侨人多，慢慢慢就给它容纳了。原来最早是华侨，因为搞这些橡胶什么东西，那带过来的都有。 以前中国的话就把这些华侨全部归到这里，所以华侨回归的全部来这里。那时候五几年，六几年的时候很多华侨。我爷爷奶奶那些就带着我爸，我爸是在那里出生咯。那时候才可能有10岁左右就全部带回来。那我爷爷奶奶带回来，就留了一个小姑在上面。那边还有亲戚印尼，还有一个小姑。不过慢慢太多年了，很多都走了，不过还是有，但是联网。 联系的话，现在就少，因为上一辈走的人多了嘛。哦，就是那下一辈的嘛，跟我这一辈的嘛。印尼菜也经常搞啊，搞那些咖喱呀，搞那些腌的黄瓜之类的。啊哈，也有搞印尼菜，所以我们当地也有印尼餐厅，印尼餐厅就是在那里专门都是有印尼菜的。很多是吗？都是有印尼的狗跟印尼菜。然后这个还有黄金糕，印尼黄金糕是吗？ 这是我们自己搞的啦，印尼的黄金糕，但是跟印尼的不一样。我吃过你们印尼的黄金糕，不一样。那味道我吃不惯。<笑>以前可能比较浓郁，是吗？我那个小姑就来了这里，带了几个印尼黄金糕，好多年了，可能有5、6年前那个，从印尼带过来的。味道不太一样，是吧？这也是印尼的，就是我们叫根邦哥样。我们这里那些风，这些都是我们华侨人、海南人不会做的。 就是华侨才会做是吧？从印尼带回来了，都是从印尼学的技术啊，传递过来。像这种的话受欢迎吗？这种糕点？在当地很受欢迎的。在当地很受欢迎，就是不是华侨人喜欢是吗？当地人、海南人更喜欢吃，这些都是印尼的，这什么啊？对，这个虾片嘛。虾片啊，印尼的。哦，这个也有。都是我们从印尼带回来的。这个是什么呢？这个就是我们叫圆糯吗？ 啊，就是那个豆，这个原味的，然后这个是斑斓的。你说那个香草咯？啊，对对，斑斓叶嘛，是吗？斑斓叶咯。我一家人那时候更是前5、6年前一家人去，10多个人去。就你没去？我不去，我在家长家，去了半个月。现在叔叔阿姨身体怎么样呢？还可以。还可以啊。70多了。70多了。 我爸70多一点，卖70。这也是印尼的，龟参泵，开了多少年了？这个？我这个摊卖几十年了。几十年了？至少20、30年。就从你爸妈是吗？从叔叔阿姨开始做起来了。我爸妈就专门搞那个你们那个叫脚环，脚腕，脚环。哦，增多冰是吗？增多冰就那个脚环一条条的。对对对，绿色的嘛。我们家专门搞那个的。然后现在也搞，天气冷了没搞。 就在我们叫狡猾吗？啊哈哈哈！印尼话怎么叫我就不懂。真的。啊，对，真多兵嘛，是吧？你是从印尼过来玩的？啊，对，我在北京工作。你是印尼人？啊？你也是在印尼的是吧？对，我是印尼人，就是印尼出生的，印尼出生长大的，对。然后现在在北京工作。那你讲印尼话厉害了。阿巴 kabar， terima kasih。哎，terima kasih。啊，还会说一点点是吧？ 我爸就会说。你爸。
哎呀，可惜叔叔不在。我妈会一点，我爸多一点。啊、哦，我爸就你讲什么他都听得懂，不能听懂基本上80%。哎呀，可惜。他去那里都是用这个口印尼语。还能交流是吗？去你的话。不交流怎么交流？他就靠这个交流啊，他会说啊，写他都会写。写都会写吧。我奶奶就很会写。印尼语。我本来不懂写中文的，就懂写印尼语。你奶奶？哎，我奶奶走了，以前都在家里写印尼语记上去。不会写中文，会写印尼语。不会写中文，中文一个字都不会写。你的奶奶是吗？我奶奶是几十岁，整三四十岁才从那里回来的。啊啊！回到这里肯定不懂中文。啊，对对对对。她都是写印尼语。是印尼人了是吗？印尼人的，印尼回来的，那时候带了五六个小孩回来嘛。嗯。好，我要买一点点吃的。自己看一下。好。我要这个龟拉比斯吧。这一个，jadi aku beli ini ya kue lapis. Ini ada pandan, terus ini ada gemper juga, terus ada kue semprong. Ini mana? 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 Ini那谢谢，先走了。好，再见。再见。好。jadi tadi kita udah ke pasar tadi ya, udah ngobrol-ngobrol sama generasi kedua dari Kuichiao Indonesia. Tapi sayang sekali papa mamanya nggak di sana, dia udah nggak bisa bahasa Indonesia. Tadi sih katanya papanya masih bisa bahasa Indonesia ya, tapi sayang sekali hari ini nggak ada di pasar, nggak ada di lokasi. Terus tadi kita udah lihat di sana itu tadi. Abang itu ya, dia menjual kue-kue tradisional khas Indonesia. Jadi setelah kembali ke sini, orang tuanya membuka usaha kue seperti itu. Dan katanya sih tadi dulunya itu paling awal keluarga mereka membuka usaha cendol. Jadi membuka usaha cendol, menjual cendol di sini. Oke guys, jadi kira-kira seperti itu ya suasana di pasar tadi. Tadi aku waktunya singkat sekali, soalnya hari ini aku mau balik lagi ke kota Haikou di ibu kota provinsi Hainan. Jadi tadi nggak lama-lama di sana, ngobrol-ngobrol sebentar sama generasi kedua Kuichiao. Nah sekarang aku mau balik hotel dan siap-siap balik ke kota Haikou. Oke, terima kasih udah mengikutin video aku sampai habis. See you di video berikutnya, bye-bye.